Israel fate chuan sam te hilim hi an siar ni tin thina then khatin thakat chunga abu pumpui an ser chu lain then khat chon kartin an ser chok man hial thin netin ser tu ro chin ser zo man turin rang tak takin an ser thina a ser nal to da phei chon rang takin an champar par thin ser ve thelo te ser man lo te le ngai thadu te tan netin ser tur tuk chin ngai thlak tur kanon da e Hashemin ami Israel fate chunga thiltra ati na champha lom nia te le kut nia te he te hilim hi cher thin ania yam suf kan thu te sinai tlanga tora don thu te mithi kai thole hun tur te le mashiak mel ronlan hun tur te chu judaism sa khorina in khana lungphum poimo takte zingami ani ti te po kan thei pha ani te hilim kuf yod gimel sam za som pathumna hallelujah nangni Hashem che hlo te u Hashem hing chu fakra u Hashem hing chu malsomin omro se tuna tanga kum khuain ni chuana tanga atlak na thlengin Hashem hing chu fak anisi a Hashem chu namtin reng te chunga chuan chungnung dai ani a aro puina chuan van ta khi a khum dai ani Hashem kan pathian ang hi tunge om chunglam lal thu thlenga thu a chu wana thelom tele leya thelom te en tura intinue thina ngei chu ani chuan thei chu vevut ata akai tho thina pachia chu ek dur ata choi kang thin mi zo om chin te na om tir theina turin ami te zinga mi zo om chin te na ngei chuan ani chuan pui ching chu chung kho adin saka fanaw nei nulim taka siam thin hallelujah Israel fate Hashemin Misraim boy ata achan chuwa yam suf adai kaitir ang khan re theina le har santam taklakata Hashem chuan ama ring tu te chu achan chuak zel don ani ti he te hilim hian min shil te hilim kuf yod dalet sam za som palina Israel hote Misraim ata an chuwa Yaakov achung te nge chu namdang trong mang mi zinga ta an chu lai khan Yehuda ram chu amun thiang hlim alo ni ta a Israel ram chu alal naram alo ni ta boka tu fin riat chuan chu amua atlan chia a Yarden luipo alwang kir hiala tlang lente chu beram pachal te angin an zuang truma mor pong chu kele beram toy tir te angin an tol chai boka o nang tu fin riat enga tinge itlan chia da nang Yarden lui ilon kir le nang ni tlang lente u eng in tinge ni beram chalte anga in zuana mual te u kele beram toy te anga in tol chai thang ni o leilung lalpa ma khoro Yaakov pathian ma chuan ani chu lungpui dila chantir tu ani a meilung po tuin hanaya chantir tu ani harsatna le ti dudana torhal om pui kara le min husita min hoi che tu te kara om thin maila Hashem pathian chuan ama ming thiang lim ti borbarna om lo nan ama mingin min san chuak tho don ani tilim kuf tet vav sam za som pangana keini nilovin o Hashem keimani nilovin iming chu ropuina peang che ingil le na awang le ithutak awangin enga tinge namdang ten khoya nge an pathian khale anti telul angni kan pathian chu wana om si a adu zonga piang ati mai thinani an milim te chu tangkale ranga chak ani a mishing kutsuak mai anni ka anneya ma se an trong thei silawa mitte anneya ma se an mu thei silawa bengte anneya ma se an sha thei silawa nar anneya ma se rim an sha thei silawa kutte anneya ma se engma an khoi thei silawa kete anneya ma se an kal thei silawa an shokin ri an chu thei heklo chung siam tu te chu chung te ang chon anomang ani chung ring tu apiang te chu o Israel Hashem chu ring ro ani chu an mani tran pui tu le an phoni o Aaron a chung te u Hashem chu ring ro ani chu an mani tran pui tu le an phoni Hashem chi tu te u Hashem chu ring ro ani chu an mani tran pui tu le an phoni Hashem chuan min shrenga mal min somang Israel a chung te chu mal asomanga Aaron a chung te chu mal asomang Hashem chi tu te chu mal asomang mite tele million te po Hashem chuan tipung deuh chero se nang mani le infa tenen Hashem mal som dong tu inni a ani chu van le siam tu ani van te khi Hashem van te anni a leilung aro hi chu mishing fa te tan ape ani mi thi te chuan pathian chu an faklova ngoi reng na huna chukte reng poin an fak heklo
ke ni ro chuan pathian chu mal kan som tawng tuna tanga kum khuain hallelujah khovel mi te chuan Israel fa te chu hashemin akal san to a an tong tana po angai thla to lo ti in musitna na mang thina ma se ama ne na ti tak zeta kan tong tra ya kan dil chuan ama chuan min san chuakin hun thola min lang khai don ani Tehillim kuf tet zain sam za som parukna ka hmanga yani Hashem chuan ko ole khoi ka dil na te min ngai thak sak awangin kalama abeng arondo thina wangin kadam chung zongin ama chu ka ko thinang thina hial tur na na rishol da chuan min zema shaol na te chuan min mana mang anale lungai na kalo to ka chu vele chuan Hashem hing chu kalama o Hashem khongai takin kanun na hi chan hemang cheti in Hashem chu mi khongai thei tak digle fel takani a ani kan pathian chu zangai thei takani Hashem chuan mi molta chu ahum him thin ti nemin ka oma ani chuan min san him ta o kanuna ichol na hona chuan kilero Hashem chuan ichunga thatakin adita si a kanun na hi thina laka ichan chuaka kamit te hi mitui laka ka ke te hi tluk na laka iveng him thin minung te omna rama hian Hashem ma kalengang nasataka ti shomin ka om ti thu sei thin maila karin na chu ka wong hetlat thungani himna tura man mo taka ka tlan bolai chuan mi zong zong hi bum mang vek anni kalo ti ta hialani ka chunga athil ti that zo zai awang hian Hashem chu ange ka pek let veang chandam na no ka choi ka anga Hashem hing chu kalamang ka thutiam te chu Hashem laka kalenang ani ami te zong zong ma chuan rin om taka ama zui tu te thi na chu Hashem mitwa chuan na taksi lu taksi ani o Hashem ichialo dik tak kani ichialo ibo inu fapa chu kani min phone te chu ipel ta si a lom thu soi in thoina te chu in hena ka hlan anga Hashem hing chu kalamang ka thutiam chu Hashem laka kalenang ani ami te zong zong ma chuan Hashem in hung chung tual zola o Jerusalem imun laili ta ngai chuan kalenang hallelujah he Tehillim hian chang ni chau ania Bible bung toy ber anial ome Mashia ron kalhuna khovel mi te chu olsam taka Hashem pathian pom tura aron le don zia soinani Tehillim kuv yut zain sam za som pasarina namtin reng tu Hashem chu fakula ram op tinami tu ama chu fakru angin le na chu kan chunga anasa in Hashem thu takrin amna chu kum khoin om don si a hallelujah Davida chu ti du dana musitna le harsana tam taka tur nuwa lala ruadani a chu tiang bokin ama anga harsana tur te po in Hashem pathian kanau chuan mun sanga min lang thei ti he Tehillim atang hian kan sha thei Tehillim kuf yot khet sam za som pariatna Hashem hena alom thu sira u ani chu athasi a angin le na po kum khwa in om don si a angin le na chu kum khwa na mangte Israel chuan sero se angin le na chu kum khwa in omangti Haron na chung te chuan sero se angin le na chu kum khwa in omangti Hashem tri tu te chuan sero se mun zim te takatangin pathian chu ka awa pathian chuan min changa mun thol zaw taka minom tirta Hashem chu kalama tang ani a kalaw lawang mi shingin enge min ti thayang Hashem chu kalama tang min tran pui tu te ziangami ani chu wangin min hotu te chunga kadu thu sam thleng chu kalam huang Bishing rin chan ai chuan Hashemarin na ha hi athazokani mero puiterin chan ai chuan Hashemarin na ha hi athazokani namtin reng in min hual vela ani chu Hashem hingin katibora lang ani chu min hual vela ani min hual vela ani chu Hashem hingin katibora lang khoi ro langin min chim vela ma se ling buk al chemi angin an omanga ani chu Hashem hingin katibora lang katlu ngai theina turin minnam vak vaka nema sela Hashem chuan min tran pui tlat sia pathian chu ka chakna le ka hla ani min sandam tu alo ni taboka lom na hla sakle chandam na othom chu midik le felte ponina omthin Hashem kut dinglam chu choisanin omthina Hashem kut dinglam chuan huai takin atithin kathilawanga kanung zokang ti chuan pathian thilti te chu kapuang chokang pathian chuan ka thana tur ani chuan
na satak po in min shamial thina thina ne na ero chon min penga em lo digle fel na get kong ka pui te hi min hon sak teu khai chuta chon kalo lu tanga pathian ne na lom thu ka shil donia hei hi Hashem get kong ka pui chu ani a mi digle fel te chu ta tang hian an lu tang nangin min chana wangin ine na lom thu ka soyang min sandam tu iloni ta sia in satu te lung du lo kha a in hana kil lung phum poimo ber aloni ta chu Hashem ti ani a kan bit mo amak le ani he ni hi Hashem siamani a kan lomin kan hlimang o Hashem khoi takin sanhim la o Hashem khoi takin lotin tirang che Hashem minga lokal chu mal sobin amro se Hashem in atang hian malkan so ma chu Hashem chu pathian ani a ani chu hlimna eng min pe in thoina tu ran te chu ruin mai cham ki thlengin thlungra u nang chu ka pathian ani a lom thu ka hrel ang cha ka pathian ka choi sang ang che Hashem ne na lom thu se ro u ani chu athasi a angin le na po kum khuwa in om don si a